Bembisikale namdla bona sobukela umdlalo omnandi kakhulu lapha madoda. Akele ntshele bafana iliphi leliqembe lalabo abagqoke ezimhlophe lokumnyama wathi ukhali uthi ngamahlole nyama manje. iHighlander mdala kanti awuyazi. Hawu yilo le Highlander mphuma le goal ngizwa bonke bekhuluma bethi kune Highlander ngisho nabaculi beZimbabwe abaningi bahlabela bethi Highlander yini le Highlander madoda. Mina ngiphuma le goal ngizwa bekhuluma bethi Kune Highlander. mina ngibuya le Joza ngizobe ngitshela bethi Ngamahlala nyama. mina ngiphuma le goal ngizwa bekhuluma bethi Kune Highlander. nanti ibhola lenyawo iHighlander. nanti ibhola lenyawo Mahlala nyama. nanti ibhola lenyawo iHighlander. nanti ibhola lenyawo Mahlala nyama. nanti ibhola lenyawo iHighlander. nanti ibhola lenyawo Mahlala nyama. bajolo mina ngibuye le goli ngizwa bekhuluma bethi bajolo umdlalo usuqalile madoda sezakuthi siboneke iqiniso eliphumayo namhlanje lapha. Ibhola ke liphethwe abafana bomahlole nyama liphethwe uPeter Nkomo laphana eliphosa ibhola leli lasiyawela laphana kumdlamba nje umdlamba nje qhuba ibhola leKapteni nikabani wanika uMajinda phela uMajinda eKapteni nikabani eshofa ibhola lencane wanikwa njalo uPeter Nkomo waliphosa njalo latsha laphana ke liwele kuDevi lapha uDevi eKapteni nikabani walitshoba kancane uDevi lapha ekhala wanika uMajinda lakwela uMajinda again lahamba ibhola leKapteni nikabani wanika luphana bathi wamisoma ngale ibhola leKapteni nikabani walitshala laphana kuDevi uDevi bheka ibhola lechali phela futhi wamisoma la ibhola leKapteni nikabani wachaka ekanda njalo ekanda go waninyasa behlehla abafana bomahlole nyama madoda asazi ukuthi ziyozala ngomuni namhlanje bajolo supporters phela leli i-team abalithi Highlander mahlole nyama leli ngimbuza ukuthi i-team leli lidala ungakanani ngithola ntsaka abantu batshela ukuthi i-team leli lidala kuleminyaka engakwana ke amachumi ayisithupha okutsho ubudala bendoda esilabazulu madoda i-team leli bathi lasuka kudala mpela 6 years old ngitsho namolabo majuda namanye amadoda amadala edlala ngesikhathi esadlulayo alidlalela leli team madoda iloke ibambile lowo Majinda sebeqhula watshele nanti ibhola lenyawo iHighlander. nanti ibhola lenyawo Ishila moya. nanti ibhola